Khe ma romnai. Ma romnai, ma romnai. ADC amchai samung sitra tangnai romjak khe ma romnai. Ma romnai, ma romnai. Ya khe choba cholinai. Cholinai, cholinai. Ya khe long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Borokno dakti dakti khe ma romnai. Ma romnai, ma romnai. Ya khe choba cholinai. Cholinai, cholinai. Ya khe choba cholinai. Cholinai, cholinai. Bubagra, Bubagra long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. ADC amchaio samung sitra tangnai dakti dakti khe ma romnai. Ma romnai, ma romnai. ADC amchaio samung sitra tangnai dakti dakti khe ma romnai. Ma romnai, ma romnai. Ya khe choba cholinai. Cholinai, cholinai. Ya khe choba cholinai. Cholinai, cholinai. ADC amchaio samung sitra tangnai dakti dakti khe ma romnai. Ma romnai, ma romnai. Tipra Motha long live. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Abo joto palkai chwng mas khai thangmai mwnai yang chini party office thike. Bubagra ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Tipra Motha long live. Tipra Motha long live. Dakti khe ma romnai. ADC amchaio samung sitra tangnai rokno dakti dakti khe ma romnai. Long live. Bubagra long live. Long live, long live. ADC amchaio samung sitra tangnai rokno dakti dakti khe ma romnai. Ma romnai, ma romnai. ADC amchaio samung sitra tangnai rokno dakti dakti khe ma romnai. Bubagra ayuk. ADC amchaio samung sitra tangnai rokno dakti dakti khe ma romnai. Bubagra ayuk lokthung. Tipra Motha ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Tipra Motha ayuk lokthung. ADC amchaio samung sitra tangnai rokno maniya. Maniya, maniya. ADC amchaio samung sitra tangnai dakti dakti khe ma romnai. Ma romnai, ma romnai. Ya khe choba cholinai. Cholinai, cholinai. Joton bagra samung sitra tangnai rokno dakti dakti khe ma romnai. Ma romnai, ma romnai. Ya khe choba choli. Ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. ADC amchaio samung sitra tangnai rokno chwng dakti khe ma romnai. Ma romnai, ma romnai. ADC amchaio samung sitra tangnai rokno dakti dakti khe ma romnai. Ma romnai, ma romnai. Ya khe choba cholinai. Cholinai, cholinai. Ya tangnai rokno dakti dakti khe ma romnai. Ma romnai, ma romnai. Ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Chini Borok Kathal amchaio Tipra Mothani wngwi kaisa khatumani panda khlaijak kha, tini chini mo joto amchaini siklarokno twiwi. Norok jotono jara social media ba jara newspaper, electronics media rok jara nainai rok norok nukphano nukkhana. Dokhin Tripurani Omorpur Mohokumani Nutun Bazar ganani Lebasora Village Committee o jokhon chini Tipra Mothani adong rok Village Committee rok jokhon samung khlai tongo, a jorao no o hasteni tabuk rajya sorkaro jara tongnai BJP ebong IPFT ni kormi somorthok rok chini Tipra Mothani village committee, chongjak village committee rokno akromon khlaikha, emon obostha khlaikha je akromon ni bagwi tabuk bo GB hospital-o ebong Mohokuma hospital Udaipur aro kwbangma chini workers rok jara samung tangnai rok tabuk bo borok tabuk bo borok thwilainani lamao thangwi tongo. Borok chikitsa choli tongo, sak hamnogo. Boni bagwi khajani takhuk tei bukhuk song. Orono chwng proman nukha. Rajyo 2021 ni 6 tarik April o jokhon vote wngo, o vote o borok jor khlaiwi vote aro Tripura rajyoni jela porishod no dokhol khainani naimani BJP IPFT jot borok abo dokhol khai maliya, tamoni maliya hwnkhe nok jotono sai mano. Je rajyo 3 bosor sason BJP ebong IPFT ni sasono chini bishesh khe Tiprasa rokno thokokmani karone Tiprasa rok BJP IPFT no chwng yakarwi Bubagrani Tipra Mothano bipul vote bai jeta 28 tani bisingo 18 ta seat bipul vote ro kwbang vote bai chwngno jiti rikha. Boni bagwi tini rajyo sarkar borok saimankha, jodi sontras khaiya khai, bulai toklai khaiya khai, borok agami Bidhan Sabha nirbachon tai 1.5 bosorni pore no wngnai. O 1.5 bosorni nirbachono borok kunodin joy manglak. Sudu abo simiya, borok tabuk Tripura rajyo o emon gothona khaina nai tongo. Chini sadharon bororokno jekhane ain tongo, jela porishod ni ain, jela porishod je village committee ni ain, ei aino poriskar swijak tongo, ADC elakani je somosto village committee, ADC jara khomota thanai borokno abono porichalona khainai, borokno chairman wngnai, borokno vice chairman wngnai, borokno member wngnai. Kintu rajyo sarkar abono manina naiya. Tini bai 3 mas swkang 7 tarik March o jokhon ADC ni village committee ni meyad paio, aphuru bo poriskar swijak tongo, jela porishod ni bisingo kono din rajyo sarkar ni kono committee wngwi maya. Omo ponchayat, gram ponchayat ya, ponchayat somiti, jila porishod ya, mo ADC wngkha bini alada, alada ain tongo, je ain wngkha village committee wngnai, village committee ni sub zone, sub zone ni pore zonal wngnai. Omo hai khaiwi rajyo sarkar jeba cholima hai ADC elaka bo borokno dokhol khaina nangnai. Kintu chwng nukjakha, khomota harimani pore mo 2-3 bosoro jebhabe durniti khlaikha, tabuk ADC elaka o prai 50 koti ni sai kwbang rang ekta bosorono borok durniti khlaikha. Ei durniti jokhon romjaknai, ei durniti jokhon manjaknai, aphuru jonogon teibo sai mannai, ebong 10 bosor, chini tabuk kok wngkha 10 bosor, Bamfront ebong ADC o jara chaloknai, je chaloknai ei 1 bosoro ei je BJP IPFT sorkar jebhabe chwng oro nukjakha puila o 4 koti 10 lokho ni khwtwng painai o kelenkari wngkha. A jaga jekhane chwngno auto rinani kok tongmani protekta village committee o chaita khlaiwi tini abo rijak liya. Aro tabuk borok khwtwng pai aro kelenkari prai 2 koti ni upor. Omo hai khe nukjakha toilet, swtwi nok, khi nok repair khaina thangtini 12ta, a jaga se 80 lokho rang chamani nukjakha. Omo hai khe uttor, dokhin, poschim zonalo kwbangma rang borok durniti khai tongo. Sudu abo ya, tabuk sara Tripura ni chini 23ta jela porishod bisingo ADC ni je block tongmani, ei block o bo haino nini pump box culvert ni bumung rwi, it soling ni bumung rwi, pukhur ni bumung rwi, kwbangma tini durniti oro romjak kha. Ei romjakmani hoito borok kirijagwi tini tabuk chini upor akromon khai tongo. Tini ang tini husiar khaina muchungo. Agami dino jodi omo hai khe akromon choli tongkhai, chwngbo aswk tonglak, chini yakung yak tongo, chwngbo chini upor jora akromon khaikhai, bini proti chwng teisa chwng akromon khainani chwng dida bodh khaiglak. Boni bagwi chwng tini oro nukha, chini Hejamara block o bo nukjakha, dui tinta village committee o phaiwi borok sordar ma rinai, chwngno member ma rinai hinwi chwngno sanpaio. Kintu ain kok bo saba, ain o kok bo sa, ain poriskar sao ADC elaka o, ADC khe village committee ma choloknai, ADC elakani village je ADC je sason khai tongnai, nwng CPM ni amolo CPM sason khaio, nwng BJP ni amolo BJP sason khaio, tabuk Tipra Motha sason khai tongo, o Tipra Motha no bo sason khainani bini odhikar, ain bo okong sai tongo. Bo High Court o thangkha, High Court o bo hari phaikha, boni bagwi chwng kono dino o ADC no swbaina bagwi je chokranto khlai tongmani, ei chokranto tini jara Tipraland sannai takhuk IPFT song porjonto nangwi tongwi kha jaga o. Borok tamoni bagwi Tiprasani kaham nai, je Tiprasani kaham nainai ADC ni khomotano se borok tabuk khakna nai tongo. ADC o se duita committee khana nai tongo. Abo bahai khe Tiprasani oro borok hamari naimani kwlaiba. Tini chwng nukha ADC o khomota thangwi prai aro tini village committee tamo bono chakri 8600 aro 100 point roster chalu khlaiwi o BJP sorkar, IPFT sorkar buini bwsano chakri rwna naimani. Radha Charan Song to khailangliya no, o sorkar porjonto 1 bosoro kunu khaimaliya. Omo khe rajyo sorkaro prai 32,000 Tiprasarokni chakri backlog khlai tongo. Tini jodi borok chakri rikha hwnkhe chini Tiprasarok aswk bekar khlai tongla khamun, chini Tripura rajyoni pahar elakao rang puisani aswk songkot tongla khamun. Boni bagwi chwng Chwng tai bara kok saya, tabuk emni se sara Bharatborsho ebong prithibio COVID-19 corona virus jebhabe bario tongkha, Agartala sohoro jebhabe sanitizer khlai tongo, Agartala sohoro jebhabe mask bagwi tongo, Agartala sohor ba bibhinno sohoro jebhabe borok bibhinno bithi bibire ri tongo, kintu a jagao chini Tiprasa rokno riya wng tongo. Corona virus rokno je porimano rang, je porimano mairum, dal, tai bibhinno borokni je vitamin jatiyo rina kok tongmani abo riya wng tongo. Boni bagwi khajang takhuk tei bukhuk song, tai bara kok saliya, chwng jotono ang onurodh khainai, jan jan nogo kaham khe susto khe tongbaidi, ayang uyang ta thangbaidi, karon o mo bungkha ta hwnmano mo bemuk hamya, mo belai aro Tiprasa wansa ni kwrwi, oro hoito bo chwng khe sabdan ma tongnai, jotono taisa bwskangni andolono choba norok teibo kwbang khe phai nang, o asa biswas narwgwi ani kok borom paikha, Bubagra ayuk lokthun, Tipra Motha ayuk lokthun, hambai.